Takokne ne bomo. Ani bungke Govindo Jomatia, Telemara Division Youth IPF tini President. Mod thaine bomo. Mod thaine bo mungke Gilatoli Purbo Gilatoli Regional Committee IPF tini o area. Goro chung tonukha je party office mohai bokhok lai mia nang na. Ge borok batangi mohai ke bokhok pheka. Sawai pheka. Bono chung mia jokhonte 23 tarik chung SDM county no chung jokhonte thangmani porai joto jani janok thanglaikha inke thangmani yagulo tino Gilatoli ni borok rok haino county no thangjak ge county no thangjak kheno borok sokai sreya khlaigaino o elkani koyekjon je samsitra tangnai BJP ni oino dofani borok no tobogoi tini oro borok ni local ni borok netritwe je roi tonai IPF tini borok krisani phaigai tini sini part office je tinta sabai rokha tei samtang chanai borok ni nok rok tei jara bura buri abo hairno butok khai klang thangka khnai chung khana kha miago inke dogan rok sabai jakha dogan sabai jakmani yagulo je dogan ni prai 25000 hairang case abo borok lut khai tlangkha tei prai 1.5 lakh ni mal abo prai tosmos khai nosto khai lobai kha borok mohai Engkai chung to saimano dabu mohai je engmani saya hediba da democracy to dabu chung janane hamjangman hediba chung nugu phatar harogo dabu janane party khai dong kunu bokhok laimani bolaimani abo hai kunu kogrok chung thanaya engke mohai bokhok laimano tam hini sanai dabu sar Borun tabok sin IPF tirogni nahormung chung to party no simi torjagia toma CPN toma Congress toma BJP sini IPF tirog jokhonte sini bukungbara CPN phone attack khaijakha ba Congress phone attack khaijakha kintu sini IPF tirogno sing nai tongya jodi si o attack khaimano jodi si mothagi angke jang abo andolon khai thangnai ba jang action nanai tini je miyago je o gotma khainai rong jang 16 jon moto jang affair khaika thanago jang thanago bo thangi kok sakha je 12 घन्टानि बिसिङाव जरे action नाय angke abono jang youth IPF tirog jang sing tongya abo andolon ungkhanai jang chobago ungkhanai abo haike jang prostup najak tago jang Tising nang action ni samane actually norok ki andolon khaina akong sana andolon khainai engkai dabu norok dabu nongni je tamnai je NC song oro phai chung to phanaka minister of phaitanga ni borok ta konde salangka tini oro sini Tripura Sakham Khaitei Bolong Bedeng ni Montri sini Sarmebar Kumar Jomatia tei sini Central Committee IPF tini SGS ba ST Corporation ni Chairman sini Sar Mongol Dev Burma tini borok guri nai thang phaika oro da borok sai thangkha abo Central Committee abo IPF tirok abo salainai inka already BJP ni jara minister tongnai ba chief minister abo bai borok kok salai abono takokne bomo Anbung khai punnom phan Dev Burma bujokman bukhur bujok Mia borok tam hni bu phaya bo borok je buhaiman target khai angkai ana bon hne angkai bono korbono te khai Mia ngano ang musuk tui akoi khai akoi paisa bunai rok khai nang sine jak de bungman khai ang bokto sini tongo ngai sero sini pa bung khai maya ta engkai ngai sini paron je borok je param borok simin de bu na local borok de na phatani borok kam hairo bu phai paran borok khai tongo fa borok bulia bebus kang se phade ana kaka phare mana khai kintu bo target ngai kajan ITF ti khanya ngai bunani target aisa ngai ITF ti target to bor bunani phaka थानाय जे विधानसभा जे और पिनाकी दास जे पास न मानी बनो की चिन मया से बेसिं की बनो बोर्ड दे बो पास के पिनाकी और जे नेतागिरी जे खाइतोना जे बीजेपी रो ओ जे ताक बीजेपी माखता माब्रे तोना मोहदे देना पुंजा बरक तो सागै साजकतै आबो ककलो साजकतै म पिनाकी नि एरिया क्लाय म पिनाकी नि एरिया पिनाकी दास प्लस चिनंग जगा बकुन भन नास नै फेलिया हंकाय बोनो जों बडी तो बर पास खाकेनाबले nga pas khema ya gulo bono tabo junu se obijan nang jaga bo ha o obijan tangka obijan kheke bor tamang ro ITF ti o jaga bo beshi bang hunne da bor mor tabo jokhon te loksoba pas hangana orbo bor dokhol khaiye ching boron tabo puro sapra khai office ko to sabai pai hangkale borno sun kontrol khaimano nisi bor mo khaima ko kolai ble ngi da bor Tripura sarok simin de bu phai na wansaro phayo wansar khai uklogo sekang ka Tripura Sarok kai besita sikangota borok Tripura Sarok kai sikangota borno phai bunero dabno no kari te ba tu bujang rok te sap totong bujang khai ang masana yakongo angbo borno asike buan ne ang porikolna khaya angma bidesh oroni bidesh neta ka bor neta khai tong BJP ni bo phao
kaga phai phai mana khai na kiza phai ne angkai mana khan khai to masi bo mana khai maji khemaji ga ba na ai su tatlan thang ju ulta te kono 사보고 디프라스로 더 보나 ti ba sara kono thread no siri sikri de phai dong hai khainai abo hai rok sasa borok sasa sabayo tam rok saboro no sepra kang nai IT ti neta sabo IT ti neta no tabo no bathak lang nai cylinder di nga sa ati yakho takuro seng mo jaga wo phunga ge jin nukla nang tong go na party to janjani je hamjang khaima abo khai right tong abo kem mi seng je seng kon ton an je hamjang seng abo khaima no hai ati yakho seng phunga ge nukla ne tong go kentu apti tang la di tongare dare mate anor romit lang sopre boi borong mani top mani ya boi khipka ngai ang tai tahani ang kudur simalia chere ro tao bosok boyos bosok na bro 20 ro kaka khana tebo chere abro de abo sero 18 16 ro ngai je se kango je tongna ro kai boro kai boji 26 27 bosor 시대 신이는 sinibu 뭉다만 mungkhaya je ana jat bunarang mungkhaya ang maya ngai ase odonen jerno se bung maya bla sabla se ngo ba ing yang thangai nge dabo nung tam nai dabo nung ki affair khainai thano na tam nung tam bongno affair khemang ka ba an se ko chopte ka ham karon borok tini imuti yang le borok de juddar horban phai khebe nyai wasan ko wasan tu bi phanya gundami wasan tu bi phayo wasa phai chung phai thangai bengaluru society system ke por phai khebe pro daro khe phai tan khebe pro so tan phai mam le bro wasan tu boy ngai bro sidin che memil bil pas khai judi tabo khai khi pro ha tabo ega nondamudi khai khi pro apuro tak biti prasad bjp ni khai tona ra o odonen de ter ro phai bu phana bo hasa ka tona no bo hasa ka tona apuro boki muti prajoni boki ai prasita wansa dang thamana na wansa na ti prasa na har kang thana bo oplan khai da bo jaga tang nai sai sungki sop somo himanglak abo kok jong sagai kok kota sadama ya gimana dong kono doctor na je koda bitirok sasa chacha kha bitirok yo bo sak mo Darkar niya darkar talang nganu kusapan se borong rohori darkar yang ni biti hasudan talang pun biti boya birai oso jitlang lu sudah se kemia bukok nin pomo harabaran de barmo hingkai orto nukha sung berarok sabaijak tini nung tangi mor hairok berarok sabaijak moro borok puilangka ornangnya phaika angka uyang thanggei rajas debarma bai kora angko tonu debarma nok boro party office boro hinsunga out borok to tonu bai abo hangka ang to bumung to maya borong na agiro ko tonu sone logiro ko no gasalarong no haipen borok borno sini to tin sini ka phayo hangka ang pa sini to sini pa ang ka to jagane kutelya khabar tana burunya tam khai kalang na ba ang kutelya kirian tong hangkai olokai ang wansar phaigen ka wansar to angko ana khitar pon rina sin borok kuno khaya pon an yang tola thangpai ka no hangkai yong an yong sikon burana kaisa borok thanggei bides thanggei musuk khai tamani phaijin nang mana khai paidi ni thangi na har phai ka bona bo mana khai paina phaiman bisingo se bono taisa borong no bu ngko buri ma hanya kalai khata bo mana khai na tui hemang kata hin buri ba hangkai iko bo mo burana siri dek ni thop ri tang ang siri jatin hangka yang si kono se bui jang ha phaibe gara de ta ma sa pano nong khari ani ang sai chung aro ka se siri tong phai kan ba ban dari thup chari thup angko o serani bu mung ta ang wan sar puila sa kan ko bor kun bok khora ge pia wan sa phai gari sa kan phai party office budur badara ri pai ka wan sa phai kan debar mar thalai ka nang ya an bor kun siai wan sa phai ke sawas mang kata te hayeng thang kan na ang tola khar thang ka yong si kon buja kan ang ka se phai yong si kon buja ka joton nong khor bai ta ma sa pa nong khore ang sai chung siri nong khor joton kiri jak to tong bai bile joton kiri nai bile hotot sa phai ma ba borok busurok phai kana wan sa witi prasa borong ya ang je sin debar mana ka buji ne mani 15 jana se ka gala ka suk moton wan sar kun ka gari thaisa phai pai jak tai himbi phai tang borok lo tai lai jak go tong ko bang ma bike bai cycle bai lai phai thang go nga bu bang joton sini tang ro ba morok phai be kha
Engka wan sarok paipurwa engko bong sai yago latha tongo da tongo joton tong ang kirui khar ka yango engkai wan sa tongo ang judi debar ma simi ka khar gla ka wan sa no kuno khar ana debar ma busa bole hini borok khaipan kalang nai bising ri tap tap khai hini ang to wa engon khar thang ta phana bor BJP ne wan engko rakta bin bumung tam sing kamu jiboniya abo sakang phai lagao hini khitari ri phayo bokhitar kana borok ri khata putur patra engkan boundary engka o kaisa borok sawo riten da kiri pes da hingkamu bosawo norok map khai khaidi to nong boundary ni dabi khai sungri ma ya hen sawo ngai dabi khamar na ang party khaima kurui an bu sai norok birut kono khaima kurui na ang norok party khai birut khaya ta mongkai ekjon bides bosai kalango khana salaya moni dabi hin sawa bides ka engai bos engka ang to phan saka non dabi de bunaya tini nan kam thik kalang din saka jole boi borte map simi khai de kun ta nai din sawana boundary simi da bohok jakha na ke borok yango ago khamu sungbo toy be kuni yango kiri lai no mane toy bo nong mo buti saya te rok tang da hai tang de ne tak tonun bi ma toy bo tong bin busla tong le bo kiri wi ma phai bele ngolo ba no ta go khudi na kan boundary bo kha tong bang ta ma ko yetone ba ang boro kunu du sai kore kunu kaim kore ra u par kha mane raju ngang kai o jaga o nga o do nian jere bo kha go nga yango tai ko ekjon borok tong ang ta su joto sini ya nga je parane no kha tang sini bo amone ko ja sai ri man mga antam dus tang bor an boundary bokho ang dus khaima tang na ang kuno khaima tang borong na no party to jan hanjang khai pama no haida ke dawo nung to oro kuno je party office je tongi je nang ko jang mane abo khaya chongoro nukha nini bera rong no khon da durkhubu chaja ngi bor khlaiga haide ba dawo nung tam nai mane nung tam sanai borok to anu je nai ati to khai kalang habla an boundary in dabi to borong mar nai bile an bari bit nang mani police na angap no police rong na mian jana khang kha case khainya case ma khanyan case khayang ko borta na ya case khaima pore case khai phojon do se borong na yang ka tang khanya ba ang case ma khanya borong na case jase ka pan case mar ne rom na nang nai rom na ni bagai ni ma na yo kaisa borong muktre the fan ni ma phon do fan bo thari khanai ma tango mia horobot no mukti khali khaipan ma na asuk san sangka ane ang joto digino khanai tang call khayo phone khayo khana wong kai sin yang bo ba yang tang kai borok pal ka phai siru thalai khayo sin yang bo bong gana to to bolong wa habui tang jater poteren khana bo na kiru singke muktre thaya ma thuya sing oro se thorai tu ting lai jak ngono ko thuna thang muktre thaya fan buthar ma thu khana khanai ma na yuta ung yang an jara ke fan din ka bo ang ka fan mari ale khana na singka fan di khana baire ne kok khana ya pura hakung ayasan tini di bora kisar rokoman wate phai puro buti kha muktre thang ka rokoman logol thang hopung mas ma thuli anga khana samui ma tang bong ne ba ge kina ko ai no ai bai ni ma thade